Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello students, how are you? I hope you are fine and healthy. In this occasion, I'm so happy to see you in this wonderful Again in Lamongan channel. And in this session, Miss Yuniar will describe how to describe a pet animal. And the pet animal is Miss Yuniar's cat named Chipus. Okay, are you ready to study? Are you ready to learn? Come on, let's start. Halo, sekarang sebelum kita membaca teks Cipuska my pet, Cipus my cat, let's read the vocabulary first. Marilah kita membaca kosakata dulu. Pertama, number 1, found, menemukan. Number 2, greengrocer, pedagang sayur. Number 3, took care of, memelihara. Number 4, fur, bulu. Bulu di sini adalah bulu pada kucing atau bulu pada anjing, bulu-bulu halus. Number 5, paws, cakar. Number 6, soft pads, bantalan lembut. Number 7, keen, tajam. Number 9, cage, kandang. Number 10, food crumbs, remah-remah makanan. Number 11, train, melatih. Number 12, hunting skill, keahlian berburu. Number 13, habit, kebiasaan. Number 14, licking, menjilat. Number 15, is done, dilakukan. Dan terakhir, number 16, fleece. Okay, are you ready now, students? Now let's read together with Ibu Yuniar, with Miss Yunius here. My cat Cipuska. Cipus is my cat. She is a little cat I found at the greengrocer. Because it was cute, I took Cipus home and took care of her. Cipus is my cat. Cipus adalah kucing saya. She's a little cat. Dia adalah kucing kecil. I found, yang kutemukan, at the greengrocer, di penjual sayuran. Because it was cute, karena ia lucu, I took Cipus, saya membawa Cipus, home, ke rumah, and took care of her, dan merawatnya. Anak-anakku, pengenalan adalah disebut bagian dari identification atau definition. Mengidentifikasikan siapa sih, apa sih Cipus itu? Apakah binatang? Apakah benda? Atau orang? Ternyata Cipus adalah seekor kucing. Kucing saya. Baik. We go next ya. Cipus body is small, with cream, brown, gray, and white soft fur. Her pink nose is small, and her paws are covered with soft pads. She has yellow keen eyes and brown furry ears. Di sini adalah Cipus body is small, artinya tubuh Cipus itu kecil. With cream, brown, gray, and white soft fur. Dengan bulu-bulu yang berwarna krem, coklat, abu-abu, dan putih. Her pink nose is small, artinya hidungnya yang berwarna merah muda itu kecil. And her paws are covered with soft pads. Dan cakarnya ditutupi dengan bantalan lembut supaya dia berjalan tidak bersuara. She has yellow keen eyes.
dia mempunyai mata kuning yang tajam and brown furry ears dan kuping coklat yang berbulu. Nah, anak-anakku, di bagian ini disebut sebagai description of parts of the body, yaitu deskripsi atau penggambaran dari bagian-bagian tubuh cipus, bagian-bagian tubuh kucing. Ya, ada hidung, ada tubuh, ada bulunya, bagaimana, matanya bagaimana. Jelas ya anak-anak? Oke kids, we go to the next. Cipus eat fish and food crumbs. Sometimes she eats small animals that she finds on the land like grasshopper. Description of food. Cipus memakan ikan. Cipus eats fish, seperti pada umumnya kucing. And food crumbs, dan remah-remahan makanan. Sometimes, kadang-kadang, she eats small animals. Dia memakan binatang-binatang kecil. That yang she finds, dia temukan on the land, di daratan, like grasshopper, seperti belalang. Nah, anak-anakku, my students, guys, girls, bagian ini disebut sebagai description of food. Artinya, mendeskripsikan, menggambarkan makanan cipus. Jadi cipus makanannya apa? Fish and food crumbs dan sebagainya. Oke, bisa anak-anak? Kita lanjut ya, to the next. There. Cipus sleeps in a cage. Cipus sleeps in a cage, but she is not always in it. When I want to play with Cipuska, I will let the cat go out of cage. Jadi di sini kita bisa melihat sebuah kandang, yaitu cage. Cipus sleeps in a cage artinya Cipus tidur di dalam sebuah kandang. But, tapi, she is not always in it. Dia tidak selalu berada di dalamnya. When, ketika, I want to play, saya ingin bermain with Cipuska, dengan Cipuska, I will let the cat go out of the cage. Saya membiarkan kucing itu keluar dari kandang. Description of place artinya deskripsi tempat. Ya, tempat tinggal, habitat. Bisa disebut juga habitat, oke? We go to next. Cipus likes to climb trees. She does that to exercise her muscle and train her hunting skill. Jadi Cipus likes to climb trees. Suka, apa ini anak-anak gambarnya? Iya, ini adalah memanjat pohon. Dia suka manjat pohon. Karena dia punya kuku tajam ya. She does that, dia menggunakan itu, melakukan itu, to exercise, untuk melatih her muscle, otot-ototnya, and dan train, melatih her hunting skill, keterampilan berburunya. Di sini disebutkan description of habit, artinya deskripsi kebiasaan atau tingkah laku si Cipus. Alright, go to the next. Cipus, another habit is licking her soft fur. This activity is done to clean parasites and fleas from her fur. Jadi, Cipus another habit artinya kebiasaan lain dari Cipus adalah is licking, menjilat her soft fur. Apa? Menjilat bulu halusnya, bulu-bulunya. Kadang-kadang kan kucing menjilati bulunya sendiri ya. Untuk membersihkan apa? This activity, kegiatan ini, is done, dilakukan to clean parasites, membersihkan parasit-parasit. Jadi yang menempel-menempel di bulu itu kayak kutu, kayak kotoran, and fleas,
dan kutu from her fur, dari bulunya. Jadi dia membersihkan itu untuk membersihkan parasit dan kutu dari bulu-bulunya. Oke? Disebut juga description of habit, masih deskripsi dari kebiasaan. Kita lanjut ya. Nah, we go to the question section, yaitu setelah anak-anak membaca teks tersebut dengan Bu Yuniar, kita menjawab pertanyaan dari bacaan yang sudah kita baca bersama-sama. Answer the questions. Oke, siapkan kertasnya. Number 1, what is Miss Yuniar's pet? What is Miss Yuniar's pet? Peliharaan apa yang dipunyai Bu Yuniar? Number 2, how does it looks like? How does it look like? Jadi, bagaimana penampakannya, bentuknya? Number 3, where does it live? Di mana ia tinggal? Number 4, what does it eat? Ia makan apa? Number 5, what are her habits? Apa kebiasaannya? Number 6, what kind of text is it? Teks tersebut berjenis apa? Number 7, make a good generic structure of the text. Buatlah generic structure yang bagus dari teks tersebut. Oke anak-anak, semoga senang dengan teks tersebut dan semoga bisa menjawab pertanyaan dengan baik dan deskriptif teks ini sudah kamu kuasai dengan baik. Thank you. Alright students, we have learned the description of my cat Chipus. And Miss Yunia hopes after seeing the video, you can describe your own pet at home that you have. Alright, bye for now. We'll see you again with Miss Yunia with different topics. Still in wonderful PGRI Lamongan channel. Bye bye. Wassalamualaikum.